Aturang pangajalimat. Om Swastiastu. Titiang saking kelas 12 IPS 2, jagi ngaturang kekawin Wirama Mandemalon. Stuti niretan tulus sinahuran parama arta siwa. Inggih pangastawan Ida Sang Arjuna, dura mawasta puput ngraris digelis kacaos antuk Ida Batara Siwa. Anakku wus katon abimatan tetemun tekabeh. Uduh, cening pianak Bapa I Déwa, suba sinah saratang punika sané pacang pangkuhang I Déwa. Hana panganugrahangku cadu sakti winimba sara. Jani mangkin bapa wénten panugrahan bapa marep kapining cening jadu sakti punika marupa senjata. Pasupati sastra kastu pangarania nihan wulati. Inggih wantah panah pasupati wastanyané, durus, durus cening Sang Arjuna cingakin panahé punika. Aturang parama santi. Om Santi, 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 Om.